Ben çok arkadaşlarından da bunu dinledim. Ben esasen işe bir yerde ırgaç olarak başladım. Sonra İstanbul'a geldim, bir arsa aldım Allah'ın izniyle, orada kazandığım şeyle. Arsa arsa doğurdu, arsa arsa doğurdu, bina bina doğurdu. Efendim ondan bankalar binası yapıldı. Ondan efendim villalar yapıldı. Ondan dünyanın başka yerinde Selimiye camileri yapıldı. O gün Allah onları vermişti. Bugün de aldı. Gülerek anlatıyor. O kadar çok rahatım ki vermişti, aldı. Ve aynı zamanda meselenin mantığının mesnedini de söylüyor. Belki işlerinde bir şey vardı bunların, bu kazanımların. Öbür tarafta hesabını vermemek için verdiği gibi aldı. Bir de böyle baba yiğitler var. Ama ben şu arkadaşımızdan o vermişti, o aldı, Allah'a binlerce hamdü sen olsun falan dediler. Bu açıdan da ilk defa aklımıza geldiğinde o zaman sabretmek düşüyor. Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır, hadisenin şoku yaşandığı andadır. İneği batırdıkları zaman dişini sıkıp huf demeyeceksin. Evet, bundan sonra da dişimizi sıkıp o sadme-i ulada, yani başa gelenlerin ilk şoku yaşanırken sabredecek ve şikayet etmeyeceğiz. Re'eyna şiddeted dehri alallahi tevekkelna. Dehrin, hadiselerinin şiddet şokunu yaşarken Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir dedik. Hasbunallahu ve ni'mel vekille soluklandık. Nimel Mevla ve nimen nasirle nefes aldık verdik. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkelt ve huve rabbul arşil azim diyerek hatmi kelamı iledik.